Hello everyone, haino hai lamsogo ani channel o. Gullu, o Gullu, ma pa, chosma rok thwi pura naithok ta hala Gullu ba. Yang kisa nalne do. Nalga de ma. Ma o madam ji hai sile. Maisa khna. Sini ni maisa rani. Ang maya khuita. Sungkhe tak phansi phungni mai chalaiya kho. Yang dibor kai thangkha. Bo to miyani bwsai miya horo mai chaya. Chajiya. Ang le tobo horo mai chakha. Phade, phade, phade. Chosma thupine mai chanai. Naile guys, na naithok bo. Mori mwchang. Mwchango. Bini tam khe bini kisa mokol sari nung sakadi twmani bagwi thu. Over mobile naimani. Kisa. Doctor bai ban sajakha mobile. Abole kisa mobile effect no ba. Mobile effect se tongo. Mobile mang naio. Aswk mobile naimani hada hamba. Let's go. Come, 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 cholo, cholo. Guys, hwnkhe tabuk se morning ni mai chana nai tongo. Dibor kakha 1ta bajikha, 1 PM bajikha, tabuk se hwnkhe morning ni mai chanai. Hwnkhe yang tong Mrs. Tamo mai chanai hinkhe phunukgano mui besi thok teiya. देखो गाइस, क्या क्या सब्जी है। ये muya chakhwi है और ये भाजी, ढेंड़स, क्या क्या डाला मुझे पता नहीं। और इधर है muituka, tamo hinai abono muitu bubar. Hingke obono tini ni sini morning breakfast. Not morning hinmaliya, lunch time somsinai dibor kakha. Last finishing khe tam bai chana nai tong ang. Hingke chicken. Tam hinai abono chicken roast dana tamo hinai ang saimaliya. Tam hin nwng saimanna? Siya? Roast no hinsinai da chicken roast. Thokta. Nwng sanai da? Sadi kaisa nadi. Hor wngkha hor. Ani punsi. Na phaijiya pogwi nai. Sal thangkha, andar rongwi thangkha. Pun rok pung pai thangkha me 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 hinwi nai. Phaio, phaio, phaio. Nokphang phai tong, tamno wana norok. Yang, yang bo tongo. Ahare, buduk phanjak pai ses. Pun rok. Pogwi thangkha, tabuk sar kwcham oi tongwi ni. Nokni borok ama sawi nanani phaimani pun. Oi, oi, tamo khlai nwng oro? Ha? Horo? Hor jora rogo? Ma, ibole suani dol da? Hindi chatthar lai gana. Toma sanai ba? Egg roll chari. Uff, gorom nangmani. Tini onek din ni pore watwi thagwi nai betla no gorom rwkha. Egg roll chari baby. Egg roll kaham to tongba. Egg roll hus thok. Nung ma. I know you gonna say that. क्या बोला था, क्या बोला था? अरे, Monday ni simi si. क्या बोला था? और फास्ट फूड नहीं खाएगा, ऐसा बोला था ना? अरे, Monday ni simi si, Monday ni simi si. जब कलकत्ता जाएगा, उस टाइम खाएगा, ऐसा बोला था ना? Abo Monday ni simi si. Kisa mwsai phunukgo tengkha. Ba, tal naithokma wngwi ano. Bono tabuk egg roll ma chari sinai no. Kintu bo kok rwjak bo takte, bo takte egg roll chaya hinwi sajak se kintu. Egg roll chaya ya, fast food chaya hinwi sajak. Obo si tabuk taibo bo chaya sak to tongmaya fast food. Abo huda kok si sao bo. Watwi phainai? Coffee piyungi, coffee. Cholo, cholo, hingke. Bazaro phaima le hospital se swkang ma phaisio, ta hinma le chini nokni kumui bo hothat khe lama o lengwi thangkha, hinkhe hospital o bo admission ma khlaikha, hinkhe bo nainani phaikha bono. Silent paikha? No? Kaisa de ro? Mukhang rok to ang ase abo. Kisa accident wngna nang no? Hojai de wngkha ba? Doctor phaikhe tak thamanai na sa? Pura hospital pura kulum mang ta na? Sanjay da? Nwng mai chakha na sa? Ang chakha bandra twi khainai. Tabuk doctor bai malainai. Bo toma decision bo nainai ta. Hingke thangma sinna so. Tabuk khe chwng bazar ni phaikha manwi rok phai, hinkhe bini wngkha Flipkart ni manwi phaijak. Hinkhe Flipkart ni manwi nai tongo. Chwng bazar ni tam tam tini khe pai tongnai di. To kisa phunuk la. Muri, muri rok se paisio. Ibo tamo hinai bono? Chira. Chira. Muri chira rok, chanachur. Teibo tongo. My favorite. Nini favorite hai abo. Hingke bo fast food chana himano ang no sa rwliya. This also my favorite. Fast food chaman se. Spring roll. Muri rok chalainai. Hingke chanachur rok chalainai hinwi sakha ta. Hingke chalainai. Hingke chwng diborni mai bo chajiya, o bagwi nai. O bagwi tabuk muri se chalai sinai. Family bai chalai sinai. Naina ringkha. Mai ok kha, dibor chajakliya. Phungni mai chaman se dibor kakha hingkhe. Ta khe ok tha ta. O jora hai wngwi tha ta o chanan bo. Mix khai kha kaham khe. Hingkhe chalai sinai, chwng tei rijak, 10 taka bo rijak bwla. Iro babu no ri ro sini. Tei ri, tei muri ekta ri khe. Bisi lok ya phano, bo to bwrwi tei bwswk rok nai bana. Naithok bai bwrwi ha chwla, sak kuphur naithok ma ang kisa sitra ko. Sitra re ya bwlang ba. Ang ba norok joma no no naithok jak bwla. Bwswk chwla mwchangma. Ha? Chwla kuchuk kotorma mwchangma se bo. Hai kok sai kha. Lok ya phano naithogo, kwbang lok ya nai. O tol ya o naithok ya nai. Naithogo. Da bisi sablang sitra mai nai. Ang bahai saula. Naithok jakma bagwi hai saula sitra hwnna. Ang nwng naithok jakma jare. Nwng khlai ma sao ta ba. Kok ulta rok, kok ingka rok. Nini komanya noren phaine sok he tlang rwla. Nini komanya sok he tlang rwdi.